Dyma chi ragbraf diddorol y fan hyn yn y gystadleuaeth agored pog glad ar stondin rhif 1. Mae Paul Dyke, y bachgen lleol o 100 House, yn atgoffa ni o'r cantrefi Cymraeg yma na wrth gwrs. Dion Edwards wedyn o glwyd ar 2 cnifiwr ifanc rhagorol. Ar 3 wedyn, mae llygad pawb ar hyn o bryd ar y gwr yna Richard Jones o Lyn Dyfrdwy, pencampwr cnifio presennol y byd gyd. A wedyn wrth i ochr o Andrew Morris wedyn, y bachgen o Aberedw sydd wedi treulio'r dyddiau diwetha ma'n tocio'r wyn yn y cefndir yn paratoi ar gyfer y cystadlu yn fan hyn. Dion Hughes wedyn ar stondin rhif 5 ac i orffen y llinell yma Turi Edmonds yr holl ffordd o Zeland Newydd. Dyna chi be di enwau mawr yn byd y cneifio. Bobl dylanwadol dros ben, bobl rhagorol sydd wedi gweithio i ffordd i fyny. Richard Jones yma 2005 yn ennill yn yr adran iau. Drychwch lle mae'r gŵr yna wedi cyrraedd erbyn heddiw. Llygad y byd arno fo rwan, y diddordeb mawr yn ei berfformiad o. A gynnau fach o'n i'n gwylio fo yn chwarae. Mae teulu'n bwysig iawn i Richard Jones yn chwarae efo'i ferch. A dwi'n meddwl bod o'n defnyddio hynny i lonyddioachos mae o'n ddyn tawel, mae o'n ddyn sy'n gallu canolbwyntio fel mae'r bechgyn yma i gyd. Canolbwyntio ydy'r grefft yma hyn. Cau bob beth allan a canolbwyntio ar y grefft. Dyma fo felly Richard Jones mynd rownd yr ysgwydd gymleth na. Dafod allan ychydig bach yn canolbwyntio fanna fel o'n i'n sôn wrth i ochr o. Mi welwch chi Andrew Morris wedyn. Mae'r bachgen yna'n rhoi gwaith i mewn ar gyfer y sioe fawr yma. Mae ymroddiad o yn eithriadol. Turi Edmonds wedyn o Zeland Newydd. Ni'n falch iawn o weld cymaint wedi dod yma. Does erioed cymaint o gystadleuwyr wedi bod yn y gystadleuaeth agored ac sydd yma leni. Mae'r un peth yn wir am yr adran hun hefyd. Mae'r llygad ni ar hyn o bryd ar y bachgen yma sydd wedi dod hanner ffordd ar draws y byd ac oedd o'n Roland Smith gyda bach yn cynorthwyo. Mae'r bechgyn mae gyd yn edrych ar ôl ei gilydd yma'n hyn. Nawr te mae 6 o wyn i mewn yn y corlanau yna. Andrew Morris i mewn yn fanna ar gyfer i bumed ar hyn o bryd. Fawr iawn i ddewis rhwng llawer iawn o'r bechgyn yma. Ac yn ddiddorol iawn, fyddwn ni ddim yn disgwyl i Richard Jones fod y cyfle yma yn fan hyn. Achos mae o wedi rhagori ar hyd yr amser oherwydd ei declusrwydd. A mae marciau bwrdd yna yn dangos hynny. Dio ddim yn ail dori, dio byth yn mynd yn ôl ar gyfer ail doriad ar y gwlad. Dio yn gadael dim byd ar ôl. Ac yn hynny o beth, dyna sut mae o'n rhagori. Newedig yn y rowndiau cynderfynol. Mae chydig bach o drafferth yn fanna iddo fo. Ond fydd o yn garantid o fod yn symud ymlaen os o'n i'n meddwl i'r rowndiau cynderfynol. Golwg arno fo ag Andrew Morris yn fanna. Y ddau o'n nhw ar stodiau hirion yn fanna. Y ddau o'n nhw yn union yr un lle ar yr wyn, a dweud y gwir. Wedyn David Bewick yn cynorthwyo Turi Edmonds yn fanna. David Bewick, aelod arall o garfan Zeland Newydd ar gyfer nes ymlaen. Mae ni rownd yr gornel na, mae yna rwan dan y tansail. Ond dyma ni unwaith eto yn cael golwg ar y bachgen. Mae Paul Dyke yn stoni'r rhif 1 yn gartrefol iawn. Steil bach hollol rwydd gen o fo. Fel sa chi'n disgwyl ar y safon yma, Andrew Morris wedyn i mewn â fo. Ac Aled William Jones yn y gorlan efo fo. Pencampwr byd presennol Trin Glân Cymru wrth gwrs. Unwaith eto Turi Edmonds, Richard Jones, golwg sydyn ar y ddau ohonyn nhw. Yr her wastad yn dod o Zeland Newydd ar gyfer y gorion yn y byd y dyddiau yma. Ac mae'n rhaid mynd i Zeland Newydd i adeiladu profiad. Mae pawb yn dweud hynny. Mae o'n newid eich bywyd chi am byth os ydych chi am fod yn gneifio'r proffesiynol. Richard Jones wedyn rownd ar y stodiau hirion arwan. Ond ar hyn o bryd mae Turi Edmonds yn gorffen 1 oen ac lawr o fo ar diwetha yna ydy botwm coch i Turi Edmonds. Ydy wedi gwneud digon o ranteglusrwydd yma i ragori ar Richard Jones. Gawn ni weld y nes ymlaen. Ar hyn o bryd, fo ydy'r gorffennwr cyntaf.